Fasilidade sira iha Sentru Turizmu Andolar Beach maioria aat, tanba la utiliza kleur no la iha guarda seguransa atu tau matan. Fasilidade sira ne'ebé governu tau iha fatin turizmu Andolar Beach, área Ilimanu, munisípiu Manatuto, hanesan uma, hariis-fatin, pisina, lampu, maioria kondisaun la di'ak no labele utiliza ona, maske governu gasta osan barak hodi konstrui fasilidade hirak-ne'e. Xefe suku Uma Kaduak haktuir fasilidade hirak-ne'e la di'ak, tanba la utiliza kleur ona no mós la iha manutensaun ruma. Autoridade lokál ne'e hato'o beibeik kona-ba autoridade munisípiu Manatuto nian, hodi hadi'a no dezenvolve fatin turizmu ne'e, maibé autoridade labele foti desizaun ruma, tanba Ministériu Turizmu no Komérsiu seidauk entrega ba munisípiu. Até à data mós, kada vez iha ko'alia asuntu CCM, Konsellu Konsultativu Munisipál, hanesan autoridade sempre husu beibeik katak oinsá ho prezidente autoridade, hanesan planu ida oinsá ba futuru atu ko'alia ba kona-ba Andolar Beach. Maibé atu dehan katak iha ne'ebá iha ministériu nia liman. Tanba iha momentu husi SEFOPE, SEFOPE mai kedas iha oitavu governu, depois mai fila fali nafatin dehan katak fatin refere ne'ebá atu nafatin iha husi Ministériu Turizmu nia liman nafatin. Entaun ita seidauk iha desizaun ruma para atu bele hetan informasaun. Mas fiar katak obra ne'e kleur tebes. Realidade katak fatin ne'ebá abandona duni, sin. Obra ne'ebá kuaze kompañia hira mak halo investe ne'ebá. Husi Dom Bosco sira mós mai halo to'o até à data la iha realidade. Nia haktuir governu destaka ona guarda seguransa na'in-rua hodi tau matan ba fatin ne'e, atu ema no animál sira labele estraga, maibé realidade wainhira GMN to'o iha fatin referida, la iha seguransa ida mak hein fatin turizmu ne'e, portaun xave metin no animál sira tama livre. Husi ministériu destaka de'it ita-nia guarda na'in-rua maka asegura hela fatin ne'ebá. Hanesan oinsá labele haree animál labele tama, hamoos buat sira-ne'e. Tanba uluk bee sira-ne'e di'ak loos, fatin sira-ne'e buat hotu di'ak, maibé até agora buat hotu sira-ne'e bele dehan katak aat totál ona, aat totál ona. Ne'e presiza katak, ne'e la presiza dehan atu ko'alia manutensaun, ne'e tenke halo konstrusaun foun ba obra hirak ne'ebé iha ne'ebá. Komunidade Ilimanu Francisco da Cunha husu governu liuliu ministériu relevante atu hadi'a fatin ne'e, tanba bele fó mós lukru ba komunidade sira ne'ebé hela besik fatin ne'e. Sin, nu'udar autoridade nafatin husu ba governu para aselera ita-nia projetu ne'e para tanba fatin turizmu ne'e benefísiu ba ita-nia komunidade. Liuliu dada ita-nia turizmu sira husi rai-li'ur, no mós iha rai-laran tanba ida-ne'e maka husu nafatin ba governu bele tau matan liuliu ba área tasi-ibun sira-ne'e para fó benefísiu ba ita-nia komunidade sira. Durante ne'e ami planu hela ida-ne'e, ami to'o tiha iha ami prezidente autoridade munisípiu, PAM. Maibé tanba PAM mós la iha direitu, tanba iha daudaun ne'e kan fatin refere sei iha hela governu sentrál ne'ebá. Tanba iha sentrál mak seidauk entrega mai iha munisípiu. Fó hanoin fali katak fatin turizmu Andolar Beach konstrui iha governu dalima husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál ne'ebé momentu ne'ebá lidera husi Ilídio Ximenes da Costa. Ekipa kobertura, GMN.